اليوم ان شاء الله باش نشوفوا كيفاش نعملوا l'importation نتاع balance vers Axian Compta، soit باش تصب ال balance تاع l'année N-1 ولا باش تصب balance باش تخرج les états financiers automatiques. Donc هنا عندنا l'application Axian، باش ندخلوا ال compte نتاعنا، ال compte cabinet ولا ال compte expert نتاعنا. Voilà, très bien. Donc هنا باش نختار normalement l'entreprise نتاعي démo et puis l'exercice 2020. باهي، هات ناخذوا ال balance نتاعنا. عندنا ال balance هذيا نتاعنا، ال balance فيه numéro de compte, l'intitulé, solde débiteur, solde créditeur. باش نشوف كيفاش نامبورتيو ال balance هذا اوتوماتيك. باهي، قبل نامبورتيو ال balance باش نهزو l'importation نتاع les comptes comptables، خاطر اذا كان عندي des comptes tiers تاع l'année N-1 جبتهم من logiciel واحد اخر، ولا des comptes spéciaux جبتهم من logiciel واحد اخر، نجم انا نعمل l'importation نتاع ال plan comptable نتاعي باش نكمل نخدم عليه l'année N+1 et l'année N+2 et cetera. Donc باش نكمل نخدم على les mêmes comptes، نحكيو هنا على les mêmes comptes tiers, les mêmes comptes clients, mêmes comptes fournisseurs. Très bien. Donc باش نجي l'application تاعي Axian، نمشي نحل l'entreprise نتاعي، قلنا démo, l'exercice 2020, et puis نمشي comptabilité générale et puis plan comptable. Très bien. عندنا هنا ال plan comptable, importer un plan comptable. Donc باش نجي نكليكي، عندنا هوني maquette, donc télécharger maquette. Maquette هذه ماكيت حاضره Excel, juste تحط عليها les données. Voilà, donc هذه الماكيت نتاعنا. الماكيت نتاعنا فيها 5 colonnes. عندنا هنا numéro de compte, sens débiteur créditeur, libellé, c'est-à-dire l'intitulé de compte, type de compte, c'est-à-dire général ou auxiliaire, et compte d'affectation. Donc شوفوا هنا كيفاش نعملوا، juste باش نعملوا copier coller. Donc نهز من ال balance نتاعي copier et puis coller sur numéro de compte. Voilà, باش coller, très bien. Et puis عندي باش نهز l'intitulé de compte من ال balance, même chose. Voilà, هذه هي ال balance نتاعي، باش ناخذ منه l'intitulé. Voilà, coller في ال libellé و l'intitulé, très bien. Et puis هوني عندي ال sens. Donc هوني باهي، هنا نزيد numéro de compte. Voilà, numéro de compte. Très bien. Et puis, نختار هنا sens، نستعمل par exemple débiteur créditeur. Donc, نختار le sens débiteur créditeur. Voilà. Très bien. Et puis, type de compte, classe 1, classe 7, نحكيو على des comptes général. Donc, نختار général. Très bien. Mais هنا عندنا les comptes tiers، نحكيو على les comptes clients et les comptes fournisseurs. Donc, هذوما les comptes clients et les comptes fournisseurs، نحكيو على les comptes tiers. Juste type باش نبدلو auxiliaire. معناتها باش نجي juste لل type هنا نبدلو auxiliaire. Très bien, donc بدلت type auxiliaire. Et puis les comptes d'affectation. نحكيو هنا les comptes d'affectation، بالنسبة لل fournisseurs باش نعملو 40 11 4 0. Et بالنسبة لل fournisseurs même chose, 40 11 4 0، خاطر les tiers نتاعي هما sont des fournisseurs. Et بالنسبة لل clients باش نعملو 4111 4 0. Très bien. 4 0 على خاطر longueur نتاع les comptes même longueur. Très bien. Donc هنا حضرنا ال plan comptable نتاعنا. بعد نعمل fichier, enregistrer sous، باش نسميه exemple باش نسميه plan 2020, exemple plan 2020. Très bien, et puis enregistrer. Voilà, donc حضرنا هوني ال plan comptable نتاعنا. Donc نجي نرجع l'application Axian، نعمل choisir document. باهي، نعاود نشوفوا هنا كيفاش دخلنا لهنا. Donc قلنا مشينا، باش نعاود ندخلوا من جديد، مشينا comptabilité générale et puis plan comptable et puis importer plan comptable. Voilà, puis choisir un document، باش نختاروا ال document تاعي سميناه plan 2020 et puis envoyer. Très bien, voilà. Confirmation, votre plan a été importé avec succès. Très bien. Donc, هزينا ال plan comptable. Donc, l'étape الثانية باش نهزو l'importation تاع ال balance. Donc, نجي juste نمشي هوني comptabilité générale et puis traitement et puis import des écritures. Voilà. هوني عندي import écriture. Donc, نمشي directement méthode migration écriture. نحكيو على migration من d'autres logiciels, donc à travers l'Excel. Donc, هنا باش نختار télécharger maquette ولا télécharger modèle. Donc, j'ai téléchargé ال modèle نتاعي، الماكيت نتاعي. Très bien, donc هنا téléchargيت ال modèle نتاعي. Donc هنا عندي ال modèle فيه numéro de compte, date de pièce, journal, libellé, numéro de compte, libellé trésorerie, débit et crédit. Très bien, donc احنا باش نشوفوا ال maquette نتاعنا حاضره directement. باش ناخذوا maquette حاضره معمره. Voilà, باش ناخذوا ال maquette نتاعنا هذه modèle Excel écriture. Voilà, هذه ال maquette نتاعنا عملناها. Donc ال maquette نتاعنا فيها ال maquette نتاعنا فيها numéro de pièce، حطينا un exemple, date de pièce 31/12/2020. اخترنا باش نحطوا في journal l'OD، اخترنا libellé balance exemple ولا balance 2020. هنا numéro de compte جبناه directement من ال balance. هنا عندي ال mouvement débit et mouvement crédit مع total débit, solde crédit, solde débiteur, solde créditeur. Très bien. باهي، هوني عندنا زاد ce qu'on appelle libellé trésorerie. نحكيو هنا على trésorerie puisque احنا في l'application عندنا l'affectation نتاع l'état de flux de référence, donc chaque encaissement ولا décaissement نحكيو على l'affectation. انا نجم provisoirement, donc نجم باش نحط في rubrique autre، معناتها نجيب قبل 532 وين نلقى 532 ال compte 54، نحكيو على compte trésorerie، باش نجي نحط une rubrique autre. Rubrique autre هذه juste provisoire باش نحط فيها l'affectation. باهي، هنا كيفاش نزيد rubrique autre? Juste نمشي l'application تاعي، نمشي هوني لل configuration، نمشي comptabilité générale et puis flux trésorerie. Voilà, مشينا هنايا comptabilité générale, puis flux trésorerie. Voilà, هنا عندي موجود ال autre، نجم انا نزيد واحده اخرى. اما كاش زدت نعمل نزيد ajouter autre, exemple autre، نسميها autre. Voilà, exemple انا باش نزيدها S, exemple, enregistrer. Voilà, donc هنا عندي ولت autre, autre. Très bien, donc rubrique موجوده عندي. Donc juste tout simplement نجي نعمل choisir document. توا choisir document، نختار modèle Excel écriture et puis envoyer. Voilà, confirmation, vos écritures ont été importées. معناتها juste هزينا ال balance من ال Excel vers Axian Compta. Donc نجم توا نلقى les états financiers نتاعي حاضرين. باش نوريكم exemple، مثلا باش نلقى ال balance نتاعي مسبوب. Voilà, نجم نخرجوا PDF. Voilà, ال balance نتاعي هزيتو من ال Excel vers Axian Compta et تصير génération automatique نتاع les états financiers. معناتها نجم نخرج انا ال bilan automatique. Voilà, état financier global. Voilà, باش نلقى l'état financier نتاعي، باش نلقى ال bilan actif، باش نقارنوا ال total 346 500 249، باش نلقاو زاده ال total passif 346 500 249. Voilà, donc هنايا صارت من ال balance génération تاع les états financiers automatiquement. باهي، ساعات نلقى les états financiers نتاعي déséquilibrés، معناتها مثلا ال total actif ماهوش هو بيدو ال total passif، خاطر ساعات تلقى ال client يستعمل des comptes spéciaux, des comptes معناتها ماهمش كيما في ال configuration، خاطر احنا في ال bilan هنا عندنا modèle configuration, donc عندي l'affectation تاع les comptes. Donc اذا كان عندي انا des comptes spéciaux نجم انا نزيدهم في ال configuration في ال rubrique تاع l'actif et passif. Donc نجم نزيد les comptes هذوما، نجم نعمل ajouter racine des comptes اللي نستحقهم. Voilà, donc هنا شفنا كيفاش génération من ال balance automatique، عملنا génération تاع les états financiers automatiques. نحكيو هنا على soit باش تخرج états financiers automatiques، والا اذا كان تحب تعمل migration vers Axian، تنجم من ال Excel directement تمشي l'application Axian، c'est-à-dire ماكش تقعد تصب في ال saisie نتاع l'année 2020، soit تصب balance ولا grand livre ولا journal. Voilà, donc شفنا اليوم كيفاش عملنا l'intégration تاع ال balance Excel vers Axian Compta. Donc عملنا l'intégration تاع ال plan comptable نتاعنا تاع من l'application القديمه vers l'application Axian, puis عملنا l'intégration نتاع ال balance. Voilà, يعطيكم الصحه et à la prochaine vidéo.